A-staigh agam fhìn, tha mi a' dol a dhèanamh aran Greugach. Shaoileadh duine gun e obair latha gu math doirbh a bhiodh ann a' cur pòcaid am meadhan pìos arain. Ach tha seo cho luath agus furasta. A' chiad trup a rinn mi aran pita, 's e oidhche Haoine a bh' ann agus bha mi ag iarraidh kebab, ach kebab ceart. Mar sin, rinn mi an aran agam fhìn agus tha mi air a bhith ga dhèanamh bhon uair sin. Seallaidh mi dhuibh a-nis ciamar a tha sibh ga dhèanamh, le bhith a' cur 7 grama de bhioran a-steach ann an 300 millilitear bùrn blàth. 'S tha mi a' feuchainn gleacadh forc agus dol ga mheasgachadh. Seo a-nis, agus fàgaidh mi sin son mionaid agus cumaidh mi orm leis an stuth tioram. Tha 400 grama de fhlùr làidir a' dol ann am bobhla, 100 grama de fhlùr donn a' dol a-steach còmhla ris, agus dà spàin tì de shalann. Agus cuideachd, spàin mhòr de shìol Nigella airson blas math. Agus tha mi a' dol a chleachdadh an spàin 's dol a mheasgachadh sin còmhla. 'S caomh leamsa a bhith a' dèanamh pita, tha tòrr diofar dhòighean a dh'fhaodadh tu a chleachdadh. Dh'fhaodadh tu a chleachdadh son an dipeadh agus cuideachd son a lìonadh. Nise, a-steach le spàin mhòr de ola chruinn-ola. Agus faodaidh sinn cuideachd am bùrn agus am bioran a chur a-steach còmhla ris an sin. Tha sin air a thighinn còmhla a-nis, 's tha mi a' feuchainn ga dhòrtadh a-mach às a' bhobhla. Seo a-nis, agus tha mi a' feuchainn ga obrachadh airson 5 mionaidean no mar sin, gus am faigh sinn taois a tha mìn coltach ri taois aran àbhaisteach. 'S e rud math mu dheidhinn na pitas a tha seo, 's e gu bheil mi gan dèanamh ro làimh, agus nuair a thig e gu àm na dìnnear air oidhche Haoine, chan eil mòran obair agam ri dhèanamh aig an àm sin fhèin. Seo a-nis agaibh taois na pitas, agus tha e mìn agus teann, agus faodaidh mi seo a-nis a chur ann am bobhla, am bobhla a bh' againn na bu tràithe, agus cuiridh mi beagan cling air a mhullach, agus fàgaidh mi e sin airson uair a thìde no mar sin gus am bi e air dùblachadh. Nis, tha mi a' feuchainn a thoirt an cling dheth, agus tha mi a' feuchainn dol a bhualadh an èadhar a-mach às. Seo a-nis, agus a' feuchainn dol a thoirt air ais dhan a' mhàla. Siud a-mach às an rathad. Agus tha mi a' feuchainn dol a chur flùr a-mach air a' bhòrd. Is dol a chur sìos an sin. Nise, tha mi a' feuchainn dol ga roiligeadh a-mach coltach ri isbean, is an uair sin tha mi a' dol ga ghearradh ann an sia pìosan. Agus gach fear, tha mi a' dol ga roiligeadh a-mach, is gum bi e a' coimhead coltach ri cearcall fada, dh'fhaodadh tu a ràdh. Agus cumaidh mi flùr oirre cuideachd, chan eil sibh airson 's gun stick e ris a' bhòrd. 'S e mise a bhios gan ithe, agus gan lìonadh, is mar sin, tha mi gan dèanamh mòr. Is cha mhòr nach eil iad 's dòcha leth centimetre tiugh cuideachd. Seo againn a-nis an fhear mu dheireadh. Nise, tha an àmhainn agamsa cho teth 's a ghabhas, agus tha treidhe agam deiseil a-staigh na bhroinn cuideachd. Agus thèid na pita breads air an treidhe teth, agus an uair sin thèid iad dhan an àmhainn airson còrr is 5 mionaidean. Chì sibh mar a tha an èadhar air lìonadh na pitas, agus cuideachd tha dath math donn air a' mhullach. Nis, airson 's nach eil sinn ag iarraidh gum bi iad cruaidh, tha mi a' dol gan cur a-steach fo tubhailt-shoithichean, fhad 's a chumas sinn oirnn leis a' chòrr. Agus nach iad seo a bhios a' coimhead math mu meadhan a' bhòrd nuair a tha na caraidean a' tighinn timcheall airson deoch no dhà. Nise, tha mi a' dol a dh'fheuchainn air. A-steach dhan a' hummus. Oh, well. Tha sin cho math. Blas àlainn dhen sin, agus na sìl Nigella cuideachd. Fear ga thogail an-àird. Ò, nach e tha math. Fhad 's a tha e fhathast blàth. Nise, feumaidh mi glainne fìon, tha mi a' smaoineachadh a-nis.